Kadom don malitum non akai YouTuber dopiklo. Pinangan YouTuber tumke living source kereng ji phanta YouTube pen si lakh atangka ke earning atum ta dolo. Kumane gari ke naam, kumane bike ke naam, laptop, TV, mobile lapen ke YouTube pen si hem ka chikim atum anta ke earning atum dolo. Laso YouTube pen higher qualification ke charli ki do tum chot kali event ke charli kabe tum anta 1000 lakh an ke earning atum do. Lapen ke kidu pen plang that an YouTube pen ke earning atum system do. Lapen ke akhei tum chot kali event usumar so arta kabe tum anta vlogging content creator pen ajo lakh 1000 an ke earning atum same do. YouTube lapan power value ke the ale ke do. Tangte Karbi tum YouTuber YouTube claim pen live Phan settle jima. Karbi tum YouTube claim pen tangka earning long ojima. Ini laso video alam puthak lain labang so a video long chethan kono na. Tangte video le angcheng ona. Jharkhand pen inut YouTuber do ahem duk pik apoke cycle mechanic chot lapen ke apeke housewife chot alang long thang tawe but now he has everything car bike mobile laptop new building house. His name is Manoj De. Kicheng ahut ke alang long steme jat tawe sitanon ke he earn more than 1 lakh per month from YouTube. Lasi ili Karbi tumta YouTube pen earning long ojima. Lasi raso puthak lake based on Karbi population Karbi census si langnam nang kokpo. Athe YouTube pen tangka earning chi phan ke subscriber la pen ke views hanlo main kenang sot ke. January 8 labangso ani arun barim chingrum amai program ke deng pondo. Labangso ahut more than 2 lakh suse Karbi arat amne tum kachitong mundo. If we look with the drone shot more than 3 lakh suse doji lada kachitong nuntum. 3 lakhs protangte 300k phanlo but it's just arun barim tum chola. Christian lokimon tum tadola. When they have their own religions program, lakh so 70 tum sikachitong tong. La to ter laplo prutangte Karbi phais me pinang ando. Itum Karbi tum ke 1 million subscriber ke lidun de ta thai. But 300-400k subscriber ke lidun unda thai. If we search in the internet, ilitum internet long search lo prutangte Assam long third highest tribal population ke Karbi tum henlo. First ke Bodo tum henlo, lapen second ke Missing, lapen ke third ke Karbi tum henlo. 2011 census long jongsi ilitum langnam lo prutangte Karbi tum 9,56,313 an population do. Non ke 2024 lo, but 2023 census jongsi langnam lo prutangte 11.25 lakhs an li elo, which means 1,125,000 an dolo. But it is just in the internet. Maybe itum la anso se data take Karbi population ke do. Sita isi Karbi tum ki unundedet ateke lack of internet facilities. Inang an inglong ahawarlom ke network connection kavedet na joglo. Seta 2023 census ke Karbi tum 1 million so se do. Lasi Karbi YouTubers tum jong si claim pamage paduglo plotangte at least we can get more than 2 lakh subscriber. Means 200k subscribers so se longji. YouTuber like Sourav Joshi, Manoj De, Vikas Chetri, Dimpu Vlogs, lahat tumke daily vlogs lapen ke active pic. So Karbi YouTubers tumta lason claim active pic protangte at least we can earn 20,000 plus per month. Lasinon ke Karbi tumta population dupiklo. Lasinang tum jong si daily vlogs, daily video jong si one un protangte you can earn lots of money from YouTube. Lasi to order Karbi YouTubers, don't lose your hope. Litum jong si claim pa sen protangte ilitum Karbi YouTubers tumta chunji lapen ke long bangchi. Lasi Pini video ke lang si angton polo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.